Autonomous Council EM Surjya Rongphar aphan karcho lapen kurvangthu kepajir amei kedeng. Hamren rongsopi along APHLC asong along ke-ongdung arat kachepa-okdun. MAC Longbison Bey pen Rongkhang constituency arlo kahumri dam. Come one, come all. Fourth Autumn Women and Men's Football Running Tournament cum Awareness on Addiction and Human Trafficking at Etpo Taro Playground, Dongmukak on 5th September to 8th October 2022. Organized by Community Health Development Program, Baptist Christian Hospital, Tezpur, a unit of Emmanuel Hospital Association, New Delhi. NGO partner, UNICEF. For more details, contact Sharon Sarmin Hanse, Project Officer, CHDP, and call 8638398440. Kardom, pini Prime Time abirta angton pen chethanam senang. Kedamtang Paipai niphai 25 arni, lakhai 21 Borjan constituency arlo Rongthelu Pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar aphan karcho lapen kurvangthu kepajir amei padopon. Labangso amei along Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar lapen BLCC Chairman Bokajan Block Mongol Singh Hanse lapen Rongplimplam Rong Asar, Rongthelu Rong Asar lapen ongdung kethe kiding atum chetongdun. Labangso amei lake EM Surjya Rongphar aphan karchoji aphansi padoponlo. Labangso amei kachepatirpipon lake Rongplimplam, Rongthelu arong arat atumsi chepatirpiponlo. Puthot labangso amei along rong arat atum pen memorandum setame pidun. Lapen labangso arong aphan community hall voreng avarsai haihui nangpipon nangji pusi choningri peklangdun. Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar pen Rongplimplam lapen Rongthelu arat aphan kachoro lapen ning aklong alamthe chepaklangpon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 25 arni Socheng MAC constituency angkang polling station 30 arlo along kedo BJP pen kechenglok Congress lapen ASDC Ratchari asong atum methang asong aphan aning kachethe kave ajok song pen che-osi kadokave don 593 arat atum APHLC along chepa-okdun. All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC atum kedamtang Paipai niphai 25 arni Hamren rongsopi along Socheng MAC constituency angkang abaha kepadopon kachepa-okdun lapen cheroktok amei along BJP, Congress lapen ASDC asong pen ke-ongdung arat chepa-okdun. APHLC Socheng constituency ameiphu Bidya Sing Teron pen kachepahemphupon amei along aluhi kepachini lapen mei kepha alamthe APHLC Socheng kongchunbang Chesterfield Kro pen jaipon. Bangso ahut APHLC Central Committee ameiphu J.I. Kathar kachetongdun amei along dunmeiphu Rajesh Tisso, kongchunbang Sarkiri Rongphar, dihin rimbang Rajen Timung, Legal Cell Samson Teron, Organizing Secretary Kursing Timung, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Women Wings ameiphi Rita Kramsapi atum chetongdun. Lapen anparta Vothatlangso STLAC ameiphu Bikram Hanse pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Nanglihin pen than-iktha je pini lake APHLC ahin pensi ladak program biponlo. Lasi nangli kopi aning kethe pensi ladak kedunlo, mate nangliphan APHLC keja atum nangliphan kapadok pathu, kethu lamthu lamdok pen tong nangliphan kehang ma laso jaimek along? Kali neli ning kehang, neli ning kedok pensi laso APHLC along neli van. Neli ke ASDC along, kane ha constituency along ta, neli inut a-member lo, setame haladak thangta ave. Neli la ongje ai along pen neli chingki si, neli ong, neli ining sam ong latum ke constitution kenangji anta than, Karbi kereng nangji aphan ta than, apot ladak lo pusi neli nang si pado. Neli the, neli arong. Ta. La non ongdung atum ASDC atum seta pini la APHLC along kachepa-okdun do lapen kachepa-okdunde alangtum sitame aning kethe pensi ladak penang atum nangchetongdunlo. Bangso amei along kachetongdun aluhi sarpo mate APHLC ameiphu J I Kathar ahin pen mei along kaningjepon atengke netum ke rat aphan kachobai alam thanthe. Netum jongsi kapachobai alamsi rat aphan kethan pulote ladak lo mate kitap along ketok alamsi kapachobailo pusi mei along ningjepon. Lapen netum abangke, ilitum APHLC ke kapachobei abangke asap ta klengkleng. Chu election ahut a-leader ajahak atum nangpulo. Nelitum a-leader kali, bang a-leader. Vangsi pulo, nangtum beidam unde beidamnon, pu kipu. Apotsi netum beibe, netum kebei keklem kelo ahoksi kethan, lam ahoksi kethanji ke netum beibe, kebei pulote apachobei ke, di. Non a-election ke lapensi kedo nangji, non ke lapen dorong. Lake panchayat, lake rong bithe, mei jongjong kedo alo lake panchayat alo. Assam pen Meghalaya angbong give and take policy abangke chomang atum pen chingki chingvai pame nangji. Lapen kedamtang 1951 aningkan nangkethak tekang ateng pensi do nangji. Lapen isi abangke Assam sorkar atum ahin pen chomang pen Karbi angbong kepacharvo abidi kanglimsi laso asai abang nangklemlo pusi J I Kathar pen ningjepon. Nelitum kachini ke non amat ke ahoklo, ilitum Khasi atum pen itum ke chingki nangji ason do-olang. Dena non amat ke nelitum kipu ke la 1951 aningkan kethaktang ahoi kapedotang halaso atengsi chekroi nangji pusi nelitum kipu. Seta labangke chomang atum pen nelitum kachingki nangji, la ilitum kachingki nangkokji athe ke hedi. La Assam government pen ke, Assam government kachomatha ke chomang pen Karbi atum apachechok apachethu apachethatji akam si keklem. Athema chomang pen Karbi atum chelangpongsi aphrang ahut ta autonomous state kelong le kedi. Lasi ilitum chomang atum along chelangdun thudet ra, Meghalaya dunruk ra ilitum autonomous state ta longthu, separate state ta longthulok na pu la nangkekhangdunji aphansi chomang pen nangpachechokji aphansi la Assam government lapen Himanta Biswa Sarma atum keklem phru. Bangso ahut kadokave BJP, ASDC lapen Congress asong pen don 563 adon atum APHLC along chingbedun. Hamren pen Daniel Ingti, Karbi Anglong Live. Rongkhang MAC constituency arlo lapusonsi prekjam arong along tovar kememe pin adim aklong an Rongkhang constituency a MAC Longbison Bey pen kahumri pedoponsi tovar kahingno arong along an prapjin pen tovar kepame ponthuji aphan prekjam arong along kahumri dam. Lapusonsi Rongkhang constituency arlo along kedamtang lang kethe kevang pen lang kanglum pen tovar kahingnodun penang an arong along nangdolo. Lapen inglong malom abangke arve kejang pen ajok tovar kanglem haihui pen ajok rat atum pen kacheleng akesung nangdolo. Labangso pen ajok kedamtang Paipai niphai 25 arni MAC Longbison Bey lapen Rongkhang BJP Mondol Committee abutung atum pen chelangsi Rongkhang constituency arlo Chengbiri Lindok Rongpi arong, East Bhelapara Satgaon arong along pen danglok Vothatlangso ahavar malom an sitame kahumri dam pedoponsi prapjin pen tovar kepame ponthu-eji aphan rong arat atum pen chetong tekang pen ning pathe tekangsi rong arat atum akeduk kesung aputhak pen kedanglok rong arat atum pen rong along akenangsot prekjam ason akar-i aputhak MAC Longbison Bey pen amethang ahem arbung atum along Rongkhang constituency arat atum pen chingki chethan padopon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pini Paipai niphai 26 arni adap porphai 9 malom pen Diphu along kedo Karbi Anglong Women Justice Forum methang asai hem along ingdeng pho song mahang kethek arani along katalon pon. Bangso along KAWJF mate Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi pen methang asong alama ingthur ponsi mei pangcheng pon. Adunthu kongchunbang Priscilla Terangpi pen song alama pen mei kepha alamthepi than pajirmi pon. Bangso amei along KSA bidisar Laichan Engleng, KSA ameiphu Thomson Rongpi, KSA ameiphu Thangsing Timung, kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council akilik along Lumbajong pen karjapdun Rangsina Hanse lapen penang an hamphang asong atum chetongdunsi bangso amei along ardi pidun. Song amahang kethek arani ning karong kachipi pen adap apor methang asai hem along mei dengponsi puthot Dokmoka Phongbirik Lunse Timung arong along sitame ingdeng 10 lapen ingdeng 12 asatlang kachepa-undun lo kecharli amumar atum aphan karcho amei kedengponji aphan chesikpon. Lapen song amahang kethek arani amen pen son pho akemang pen Karbi Anglong DC aphan kachiningri alo sitame pajirpon. Non Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi pen pherangke atum aphan song amahang kethek arani katalonpon alamthe nangkepachinidun alamthe arjupon sinang. Kethek keding pen chenglok central government lapen state government atum sitame Karbi Anglong aphan ardi kepiji aphan, bihekkoi itum inglong asomar aphan, inglong aso atum aphan, bihek pen, class KG pen ha high secondary tok sitame netum mesen kacharli angthek asavar cycle longji aphan netum aphan netum hoi pen alangtum aphan choningri lapen methang sitame methang guardian atum sitame methang asomar aphan education ardi kepiponji aphan netum hoi pen alangtum aphan choningripon. Lason athaksi homoisa non lom henopik, la kadokave itum arnivang ta social media sitame itum arjuponlong, konane rape case, konane murder, lapen konane sarpimar kangbo, sarmar sarpimar chekarap, lahai a-news abangke itum arjulong dokthon nangji lapen lahai a-news lapen lahai ghotona keme-o angthek kali. Lasi lahai kachepaprai pulote nelitum song atum pen keklem chot lapu kali. Rat dak Karbi Anglong arat cheto nang lapen nang methang methang sitame akimi asai aphansi chematha nang pusi nelitum ahin pen nanglitum aphan than pajirmipon. Athe nang met nelitum asong dokok le song atum ingsaipo la kali. Song atum kalidet sitame song atum batai pharo le ingsai ta nang methang atum jongsi meme pulote ladak ke akechok avedetji. Nang methang jongsi meme pote methang ahemtun henodakpo, society henopo, khei longri henopo, lasonsi itum isomar amo education anta avelapo. News report, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.